Уопсайа 20 улуустан араас нэһилиэк таһымыгар баһылыктар кэлэн көрөн-истэн сүрдээх хайҕаан бардылар диэн этиэххэ наада. Онтон бу Хара нэһилиэгэр именно государствоттан бэйэни салайыныы көрүллэр көмөлөр наглядно көстөр нэһилиэк. Араас кырыыста программа бу КПМИ программа буоллун, ону таһынан хайдах агрокластер буоллун, бу дальневосточный гектар буоллун, бу ол государство өйүүр уонна көмөлөһөр программалар барыта үлэлээбит нэһилиэбит. Именно ол иһин таһаартан Дария Ивановна бэйэтэ сүрдээх үрдүк таһымнаах, үрдүк таһымнаах салайааччы, наһаа үчүгэйдик көрүстэ барыбытын, сүрдээх үчүгэйдик көрдүбүт, оскуоланы, детсады барытын кэрийэн балыкта сүрдээх интэриэстээх. Онтон бүтэһигэр бу бэйэни олохтоох бэйэни салайыы департамена, улуус салалтата уонна бу инновация цифровизация министерствотын представителлэрэ кыттыылаах төгүрүк остуол буолла. Онтон манна сүрдээх боппуруостар кэпсии буолла уонна протоколлаан бу баһылыктар баҕа санааларын боппуруостарын тустаах министерстволарга ведомстволарга тиэрдиэхпит эрэннэрдилэр бу департамент.